ทำกรรมฐานอย่างนี้มันก็ไม่มีต้นมีปลายนะที่เราได้ทำกรรมฐานตัววันนี้มีความถูกต้องก็เพราะแค่เป็นเหตุเราเลยมาทำนั้นก็มีความสงบเกิดขึ้นมาแต่แจ็คไม่ให้สงบก็จริงหรอกแต่ว่าแจ็คให้ความเห็นมาพุทธะนี่ก็เหมือนกันนี่ไม่ใช่พระพุทธรูปเหมือนกันไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่เป็นเหตุรูปเปรียบของพระพุทธเจ้าที่จะให้ความเห็นเรามาที่พระพุทธเจ้าจริงๆมันไม่มีตัวมีตนมันมีธรรมะอยากจะเห็นธรรมะเห็นเป็นตัวเป็นตนก็ปั้นรูปเป็นมานี่รูปพระพุทธเจ้าที่นี่คนก็ยังเห็นผิดไปอีกเคารพต่อพระพุทธเจ้าบางคนก็มากราบเฉยๆได้บุญแล้วอย่างนี้ก็มีอีกคนนี้มันยากหลายเลยอธิบายหน่อยก็ต้องเชิญรูปนี้ไปตั้งไว้เป็นประธานตลอดทุกวันนี้ให้มีพระพุทธแล้วก็พระธรรมพระสงฆ์ให้เอาไปเป็นพยานไปด้วยเป็นพุทธานุสติระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าธรรมานุสติระลึกถึงคุณพระธรรมสังฆานุสติถึงพระสงฆ์แล้วทิ้งทั้งหลายเราก็มาจัดขึ้นธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเมื่อคนได้ฟังแล้วก็ราคะโทสะโมหะเป็นของร้อนท่านมาพูดอุบายให้ดับราคะโทสะเนี่ยเอาของเย็นมาใส่จะทำบางคนเอาน้ำมาใส่นี่ของเย็นอย่างเนี้ยนับถือเราศาสตร์น้ำธรรมะมันจะเป็นของเย็นอย่างนี้ So in these rituals and things, whenever we the opportunity to participate, or if we like to do them on our own, these more kind of devotional things, that we use these symbols like the Buddha image to reflect on the perfections of the Buddha, those things that he developed and that he had perfected, and the Dharma and the Sangha as well, reflecting on the triple gem on all of these three things. And like the water, that the water represents coolness. It represents coolness. Ideally, is of course nirvana, and that coolness where the mind has cooled and freed itself from greed, hatred, and delusion. That is what the Buddhas taught us and pointed to, was the freedom from greed, hatred, and delusion, the realization of truth of the Dharma. And so when we come and like we sprinkle water and things, what you should truly reflect on is the coolness of the Dharma and the coolness that is free from the heat of the passions of all of the defilements of the heart. น้ำนี่ก็เลยเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกคนมานี่น้ำนี่ดีน้ำนี่ดีมา100 คนพันคนก็จะดีเพ่งนี่เนี่ยเลยเป็นดีมันดีขึ้นมาบางคนเป็นไข้ก็เอาไปกินเนี่ยศีรษะบางคนเป็นโรคประสาทใส่หายก็ได้เหมือนกันนี่มันเลยไปกันอย่างเนี้ยนี่เป็นของดี Starts to really develop a lot of reverence and respect for this water, thinking that it's really good, it's holy, it's sacred, and they put such faith in that it can, and in fact cure people because of that strong faith in it. And people that have mental illness and things, it can cure them of that, or physical illness and things, because of the amount of faith that people will put into something like that. And it's through that faith and devotion, reverence for that thing, that makes it into a holy thing, into a sacred thing. พอความยึดถือกันมันก็ดีขึ้นถ้าคนหลงก็เชื่อว่าอย่างสุรานี่นะกินแล้วมันก็เมาก็ดีกินแต่ตีกันตายก็มีอย่างดีกินเหล้ากันอยู่งั้นเลยมันดีอย่างนั้นเลยยึดมั่นถือมั่นไปเลยอย่างนั้น And the reverence can go the other extreme too, like drink and spirits. That people put it down, and everybody starts saying that this is good, this is sacred, this is holy, good whiskey, and everybody's drinking, good, and started fighting and killing each other, good in this way. It can go to the opposite as well. มันยึดอย่างนั้นเนี่ยมันได้ไปด้วย People cling to it, อย่างนั้นแหละ their attachments. อันนี้ก็เป็นงั้นนี่มันเป็นอย่างนั้นทีนี้ก็ลายนี้เป็นลายสายศีลนี่ที่จะทำน้ำมนต์รอบอันนี้เป็นของดีนี่รอบได้เมื่อทำเสร็จแล้วก็ได้นี่บางทีก็คนที่ยังไม่สูงที่สุดนะได้นี่แบ่งกันไปผูกคอบ้างผูกบ้างกันผีบ้างอะไรต่ออะไรวุ่นวายไป People's beliefs, like the string, then they wrap it around. It usually goes from the Buddha image down to the water and around the house and eventually into the hands of the monks. And so this, of course, that goodness and that holiness, sacredness comes, down from the Buddha image and through the water, into the string, into the monk's hands and through the house. And so it's kind of spread throughout
the house, and then they can take, and people really get carried away as they take it, break pieces off and put it around their neck and around their wrists, and think that that they will prevent spirits from entering their hearts and save them from all sorts of evil and wicked things. บางทีก็เป็นเครื่องศักดิ์สิทธิ์ได้นะบางทีเด็กเกิดมามันร้องไห้ไม่หยุดเลยนะว่าขอนี่ไปผูกให้หยุดร้องไห้แต่วันนั้นเลยได้ไม่รู้มันเป็นเพราะยึดว่ามันดีนี่น้ำนี่ก็มันกันเด็กมันร้องไห้กลางคืนมันไม่นอนไงในน้ำนี่ไปให้คมเนี่ยมันหายร้องไห้ It's unusual in that way that sometimes people that they have so much faith in it and they really believe that it is sacred, that it is holy, that like children maybe are really, really stubborn or cry a lot and they're really hard to take care of, and so maybe they take a piece of this string and wrap it around their wrist, and from that day on they'll stop crying because of the people's devotion for that thing. And the same with like the water, the holy water, in the same way. It's strange the way it works that people attach to something really holy or really hold that is in fact sacred and holy, that it works in that way. บางทีคนเป็นโรคประสาทอย่างนี้มาเห็นมันเป็นโรคประสาทเป็นบ้าบางทีมานี่เอาน้ำกินไปมันคงจะมันดีที่สุดกินไปวันสัญญาณก็ดีเปลี่ยนหายโรคประสาทอย่างนี้ที่นี่ใครก็เป็นโรคประสาทก็มาก็เลยยุ่งมัน Like people, the same way with people that have mental illness, they're a bit qualmy, a bit crazy, and they come and they really have a lot of faith in something like this, so they take it, and because they have so much belief in it that they get healed, and then they go out and tell all their crazy friends about it, and they don't come back and start wanting to drink, lining up. เป็นของแปลกเหมือนกันเข้าใจไหม Understand? อันนี้เขาเรียกว่าทำเป็นมงคลอย่างบ้านนี่บางทีเขาเรียกว่าไอ้ปลูกบ้านเนี่ยพื้นที่ของบ้านบางทีมันมีอะไรบางทีศพเก่าๆตอนฝังอยู่ในนั่นนี่ไม่ค่อยสบายแล้วดูทีว่าพ่อไข่ไม่เจริญเนี่ยมีวนพระมาทำมงคลสวดปริตมงคลเราทำนี่ให้หายก็ยิ่งถือวันปีเลยทีนี้ So like they would call these kind of things like doing like an auspicious occasion when the monks come to perform such a ritual, and the people hold it as a very sacred thing. And he gives the example when they maybe having problems in their homes, and so they think that maybe at some later date there were bones buried, or there was a corpse, somebody was buried in this particular spot, and that the spirit is unhappy about this house being put on top of them, and will cause all sorts of problems in the family. So they'll invite the monks to come to kind of exhort the exorcise the evil spirit, and we'll do the chanting and verses of protection and sprinkling of the water, and it goes away. And from that day on, they're really devout followers of the monks. มันเป็นอย่างนี้ไอ้ที่เราปฏิบัติธรรมะสูงกันไปก็พ้นอันนี้ขึ้นไปอันนี้เราก็มายึดเองมันต้องรู้จักละไอ้ที่เด็กยังไม่รู้จักกันมายึดอันนี้อยู่อันนี้ก็ดีของคนนั้น It's good in the way that it's just kind of a step in the right directions, but as people develop themselves and begin to understand and penetrate to really realize the Dharma, that get higher and higher in their practice and eventually get above and go beyond these things. But for like it's like a level of children, a way of teaching people, and many people criticize him in this way. This is my own observation about him doing sprinkling water and doing these, but a lot of people say are silly things. But he meets the people at their level, hoping that they will be able to take a little step higher, and you have to start somewhere. So he, within reason, will meet them at that level, and they can try to get them off on the right foot. ถ้าเราศึกษามาอยู่มันก็รู้จักมันเองเหมือนกับเด็กนั้นเอาตุ๊กตาตัวนี้มาให้มันเล่นมันชอบใจมันนะมันดีเราไปแย่งมันทิ้งกับปลามันร้องไห้เลยใช่ไหมนี่มันเสียดายมันตุ๊กตานั้นเมื่อโตขนาดนี้เราจะอยากเล่นเหมือนกันไหม Like people, have to know, where they're at and what to do. Like little children, you give them a little baby doll to play with when they're crying, and so it makes them happy. And let them have it. But if you take it away from them and go throw it away, or even tease them a little bit, of course they get all upset and start crying. And so
meet them at their level and do what where they're at and what they need. When you grow up, though, their needs. You still want your doll, he said. ไม่ทำแล้วก็สบายใจทำแล้วสบายใจเอาแล้ว Do these things to make you happy, to give you a bit of guidance and contentment. เราเคยเป็นพ่อเป็นแม่คนไม่รู้จะพ่อจากแม่เป็นยังไงบัดนี้เราเป็นแม่คนนั้นบัดนี้เราจะคุณพ่อแม่เป็นยังไงเรารู้จัก Before we were children and children of our parents, and we didn't know what it was like to be that. But now that we've become parents ourselves, mothers and fathers ourselves, we appreciate that more, understand. ใครมาบอกถึงรู้จัก Who told you about it? ใครบอกถึงรู้จัก Asking again. He's asking who told you about the difficulties in raising children. ประสบการณ์ครับ นั่นแหละประสบการณ์มันบอกจะว่าไอ้นี่มันบอกก็ได้ตุ๊กตาสองตัวมันบอกก็ได้ Or you can say that these two told you as well. แล้วก็บอกบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดไม่ได้เวลาเราคิดไม่ได้ไม่ได้อะไรมันปิดอยู่ยังหลายอย่างอยู่โยมกับโยมเรายังหลายอย่างที่ยังมันปิดอยู่ยังไม่รู้จักมันประกอบแล้วมันจะค่อยๆพบไปเรื่อยๆไปมันจะบอกมันเองนะ So there's so many things that we still haven't realized or imagined about in our learning experience, but those things will unfold and manifest when the time is right for them. Will happen at their own accord. ในงั้นท่านจะให้ทำกรรมฐานภาวนาทำกรรมฐานนั่งหลับตากรรมฐานทำเนี่ยมันก็ค่อยรู้จักมันมีอยู่นี่เราไม่มองดูมันมีอยู่แล้วเราไม่ได้มองดูมันก็ไม่เจอThere's the importance of reflection and sitting quietly, meditating, that helps one to go deeper into oneself, to realize these kind of dormant qualities and things that we have within ourselves. ลูกนี้มันก็ยังไม่รู้ว่าเราเป็นยังไงเนี่ยแต่ว่าตามเรื่องมันเนี่ยยังไม่รู้ว่าพ่อแม่มันนึกยังไงมันไม่รู้จัก That are children running around and screaming and crying and having some fun and some fun as well, that they don't know what we're experiencing, thinking about the experience of our experience. เมื่อมันโตขึ้นมาเป็นพ่อแม่คนมันจะรู้สึกในตัวมันเอง But when they get older, become parents, they'll understand for themselves. Following that, Ajahn Chah said something about ignorance. ในเรื่องอันนี้ที่เรากล่าวมาแล้วเขาอยากจะให้กล่าวอีกเรื่องอวิชชาคือความหลงนะครับ What do you understand as ignorance? Present situation. Can you be more specific? I guess it's just like going about the kids are crying and like contrast, good and bad, happy and sad, and the basic unawareness of that have a sense of ignorance about both the laughter and crying of children, the passion and regression. คือเรื่องทั่วไปครับเพิ่มเติมเรื่องอวิชชาคือดูเด็กก่อนเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็อันนี้อันสุขบ้างดีบ้างชั่วบ้างเดี๋ยวจะถูกเดี๋ยวก็ผิดแต่ก็เป็นครับเขาก็ยังให้หลวงพ่อต่อเรื่องอวิชชาให้เราให้ปฏิบัติอย่างไรต่อสู้อย่างไรเขาก็บอกใจเองด้วยกันต้องศึกษานานศึกษาอวิชชาแปลว่าความไม่รู้จักตามความจริงอันนี้มันพาเราทุกข์เราก็นึกว่ามันเป็นสุขเราก็ไปทำมันก็พาเราทุกข์แล้วก็ยังไม่เห็นดีก็ยังทำไปอีกก็พาทุกข์อีกก็ยังไม่เห็นดีนั่นตัวนั้นแหละเรียกว่าอวิชชามันต้องศึกษานานๆจึงจะรู้จักอวิชชาคือความไม่รู้จักตามความเป็นจริง So there's a long path of study that we have to follow in order to understand what ignorance is. That the Pali word avijja is the word I use for it. In the same in Thai, for ignorance,
And he means that translates as not knowing in accordance with truth and reality. And we have to have one continuous awareness of that and investigation of our own ignorance before that we can realize what truth is. So many kind of trial and error experiences being torn around by the things that upset our lives, that causes unhappiness, that causes suffering. And it's through that cycle of having suffered, having experienced unhappiness, that we begin to, if we take through a look at it and begin to investigate it and look at it, that we can begin to understand the truth of it, how it arises, how it comes into being, and how it passes away, what the nature of these things are. But wouldn't you feel that we are conscious of our ignorance? หลวงพ่อเห็นว่าเขามีความรู้สึกเรื่องอวิชชาเขาหรือเปล่าครับ เราไม่รู้จักเราไม่ได้เป็นเขา He says he doesn't know, he doesn't have your mind. เรามีความทุกข์หรือเปล่า Are you suffering? I'm sensing. กำลังรู้สึกบ้างนะครับ นั่นแหละก็รู้สึกนิดหน่อยแต่นั่นแหละ This is then you can say you know a little. But in the sense that you know a little. มันจะรู้สึกเหมือนเด็กเนี่ยมันเล่นลูกโป่งเขารู้จักลูกโป่งไหมครับลูกโป่งอันนั้นมันเล่นมันลอยมันก็ดีใจมันร้องแต่มันไม่รู้จักว่าลูกโป่งจะแตกเมื่อไรจะระเบิดเมื่อไรไม่รู้จักมันก็เล่นไปเรื่อยๆอีกวันลูกโป่งมันระเบิดแป๊ะเด็กมันร้องไห้มันร้องไห้เพราะลูกโป่งนั่นแหละแต่ว่ามันก็ยังอยากได้ลูกโป่งนั่นอีกคือยังไม่เห็นชัดตัวทุกข์มันเกิดมาจากอะไรคือความทุกข์มันเกิดมาจากลูกโป่งมันระเบิดไปแล้วมันร้องไห้จบแล้วก็อยากได้ลูกโป่งมาเล่นอีกแต่ความเป็นจริงเหตุที่ให้เกิดทุกข์คือลูกโป่งนั่นเองเดี๋ยวมันอยากได้อีกมันไม่รู้จักได้อีกก็ดีใจอีกมาเล่นมันก็ระเบิดอีกร้องไห้อีกอยากได้อีกไม่จบในที It's like a child that gives the example of a child playing with a balloon. And the child totally loses themselves in balloons, and they're playing it around, bouncing it around in the air with no realization, awareness whatsoever of the nature of that balloon. And they play it and have a good time. Of course, it breaks, and when it breaks, they cry and they're very unhappy. But then, of course, they seek another balloon, and they get another balloon, and they come and do it again, get lost in it, deluded by it, play around with it, and eventually that one breaks, and then they cry, and then they go and seek another one, and they're happy again, and on and on and on in this way. And he said that, the cause, the very source of that unhappiness is in fact the balloon, but because of ignorance of the child's delusion, of the child's ignorance of the nature of the balloon and what it is, that continues to follow that around. The same for us in our lives, the things that we don't realize what the true nature of things are, and that our delusions and things that we do delude ourselves by attaching to all of our possessions, all things in the world, and we don't really look further, really penetrate, really investigate the nature of all of those things, that there's nothing stable about them. I was thinking the other night I heard he talked about the relationship of hearing, body, and how those aspects can be manifested with focus and create here, and that the sight, the sounds, and the speech within the body cause to imprint or influence the clarity or transparency of mind that was cluttered with skandhas. Develop that line of thought and talk about talking about that. Talking about one's body, speech, and mind, and in relationship to the skandhas, or what, in relationship to learning to work with them and deal with them, or skandhas and how they affect our mind, or how they create our mind, or how they influence the direction of our peacefulness. ก็ถามเรื่องขันธ์ห้านะครับคือขันธ์ห้านั้นได้มีอิทธิพลต่อความสงบด้านจิตของเราหรือว่ามีอำนาจเขาก็ไม่รู้จะถามด้วยกันแต่เขาก็ถามไปเรื่องขันธ์ห้ากายวาจาเขาเลยแต่เคยได้ฟังเทศของหลวงพ่อครั้งหนึ่งนะครับ Where did you listen to his talk? Bari, first night. ที่สำนักครับขาดไปครั้งหนึ่งถ้าเรามีปัญญาก็ช่วยเราอย่างดี
อิทธิพลในเราพ้นจากทุกข์ถ้าเราโง่มันก็ให้โทษเราไม่รู้จะแก้ไข So in regards to the five, that we have wisdom, we know how to work with them, how to deal with them, then they can influence us to, of course, freedom to understand what they are, to thoroughly understand their nature, how they rise, come into being, and pass away. If we don't understand them, if we're still ignorant of them, then of course they're the cause for much harm and much pain. They influence us in that way. จะพูดว่ามันเป็นโจรเป็นโจรปล้นอะไรก็ได้กันถ้าเราเป็นคนโง่ So if we're foolish, we can call them like thieves, constantly stealing from us, taking things away from us. มันเป็นอยู่ของมันอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเราไม่รู้จักตามความเป็นจริงของมันแล้วมันก็ให้เราตรัสรู้ธรรมะถ้าเราไม่รู้เรื่องความเป็นจริงของมันแล้วมันก็ไม่ให้เรารู้ธรรมะ So if we understand them in accordance with truth and reality, that they can be instrumental in realization of the Dhamma to enlightenment. And if not, if we're still deluded by them and don't understand them clearly and truly for what they are, then of course we continue to be torn around by them and suffer for it. So the practice, insight, and development of shamatha would be a basis of seeing the dealing with the skandhas in a workable manner. มิฉะนั้นการปฏิบัติสมถะวิปัสสนาครับเป็นหลักฐานที่เราจะได้ปฏิบัติกรรมฐานให้เข้าใจขันธ์ห้านะครับ ใครยังไม่รู้จักก็พยายามมีโอกาสไปอินเดียเลยไปอินเดียรู้ป่ะ Have you ever had a chance to go to India? You ever been to India? No ยังไม่ไปเลยยังเอาโอกาสไปอินเดียเลยนะมันจะมองเห็นเหตุการณ์ So you should go to India and go and see for yourself what's happening in India. I'll give you a little bit more idea of what it. Last night we were talking. He saw slides of India. He hasn't never been himself, but he sees that India has about everything, extreme forms of asceticism and suffering. Everything's right on the streets: old age, sickness, and death, and poor people, and just the whole mass of human suffering and misery you can see in India. And then people. Yet still people have this awareness of spiritual discipline and seeking spiritual things. But anyway, so the people that can't like sit by the ocean side and watch the foam on the sea to rise and disappear and become enlightened in a very simple way like this, that they have to go off to India. Doesn't he feel it's better for Westerners to deal with that in the West, because they've got awareness evident as listeners to the Western mind, basically unwilling to accept. เพราะฉะนั้นหลวงพ่อไม่คิดว่าจะควรจะต่อสู้ที่อเมริกาดีกว่าไหมเพราะว่าประเทศนี้ยังไม่รู้เรื่องเกิดแก่เก็บตายเหมือนที่อินเดียให้พยายามสร้างให้ต่อสู้พวกนักปฏิบัติคนจะปฏิบัติธรรมนะครับมันไม่ได้ต่อสู้นี่มันต้องไปหาอาวุธทางอินเดียซะก่อน Because you're really not finding the proper tools to do that. That's why you should go to India and have that experience like that. Then it will be very clear what to do. ดูอาจารย์ชาเฉยๆรู้แต่ว่าไม่รู้จริงก็ถ่ายรูปมาอีกจะมาดูรูปอาจารย์ชารู้เหมือนกันแต่ก็ไม่แน่นอนวันนี้อาจารย์ชาก็นั่งอยู่นี่เลยคุยกันวันนี้รู้จักอาจารย์ชา 90% ถ้ารู้จักธรรมะอาจารย์ชาแสดงให้คุณฟังคุณจะรู้จักอาจารย์ชาทั้งหมด He says in the past, like you heard the name Ajahn Chah, and so whatever that planted into your mind or whatever interest it created, whatever, and then possibly you saw a picture of Ajahn Chah. คือนักนั้นเดี๋ยวก็ไปกวนจะฟ้องอยากจะออกประตูอยากจะออกไปนึกว่าสบายข้างนอกก็ออกไปเปิดประตูสุนัขก็ออกไปเลี้ยวหน่อยเดินนั่นเดินร้องจะตายอยากจะเข้ามาอีกเจ้าของก็ไปเปิดประตูเข้ามามันก็เข้ามาก็สบายไปประเดี๋ยวมันอยากออกอีกแล้วร้องเงี้ยงาเดี๋ยวก็ไปเปิดให้มันไม่ต้องทำอะไรนะสุนัขเปิดประตูให้สุนัขจนก็พอแล้วคนหนึ่งทำงานในบ้านนี่มันเป็นอย่างนั้นออกไปแล้วนึกว่าจะสบายไม่เห็นก็ไม่สบายเข้ามาอีกเข้ามาก็นึกว่าจะสบายก็ไม่สบายก็ออกไปอีกอยู่อย่างนั้นไม่รู้เรื่องของมันเกิดทุกข์ไม่จบอ่ะ So I'd like to tell you a little story about when I went to visit my parents
Seattle. We went to visit my parents in Seattle. We were up their place in the mountains and had our dog along. We were inside. She would be outside and crash and whine and want to come inside. We'd get up and open the door for her. She'd come in. She would be happy inside. Wouldn't be long. She'd go over wagging her tail and scraping the door and want to go back outside. She'd go over and open the door for her. She'd go back outside thinking that she'd be happy out there. And it wouldn't be too long before she'd want to come back inside again. And then back outside. And we'd do that several times to the extent that somebody wouldn't have to do anything but just let the dog in and out all day. She wants you to contemplate that simile, thinking where you're going to find happiness, where you're going to be contented. No. Okay. มันก็ไม่เตี้ยอะไรต่างอยู่เป็นคารวาสก็นึกอยากจะบวชโดยผมนึกว่ามันจะสบายมันสบายกว่าชื่อมันนี่มาอยู่เมืองเราก็ไม่สบายไปเรียนที่จะสบายไปเมืองไทยก็ไม่สบายอีกมาอยู่เมืองนี้นึกว่ามันจะสบายก็อยากจะไปเมืองไทยแล้ว Who's ever been with him, spent some time with him, whichever one is the closest to the time when he's talking about it, gets all of the similes put on them, so it happens to be Mike today. So Mike in the past, of course, was staying here in America and decided he wanted to go off to Thailand and he'd be contented there, become a monk, ordained. Mike didn't last too long. Wanted to come back to America again. We went off to Laos, back into Thailand, back into America, back to Thailand again. I've been called Papa. ถ้าไม่รู้จักความเป็นจริงออกไปเข้ามาก็ออกเข้าอยู่อย่างนี้เป็นวัฏฏะ So that's the cycle of birth and death of samsara. That if we don't know, according to truth and reality, that it's just one continuous going in and coming back out and going in and out and out. So how do we develop our awareness, continuous awareness? จะสร้างความรู้สึกขึ้นมาสม่ำเสมอเรื่องอันนี้เองอย่างไรนะครับ ต้องพยายามทำกรรมฐานนี่ถึงเอง You have to have continuous meditation practice. ทำให้จิตมีกำลัง Give your mind strength. Is that all it comes down to? แค่นั้นเองบ่ครับ แค่นั้นแหละแต่มันไม่แค่นั้นหรอกมันจะยาวไปกว่านั้นน่ะมันยังอยู่ในนั้น So that's enough now. The rest will take its own natural course. ไม่ใช่ว่าแค่นั้นนะไม่ใช่ว่ามันเล็กนั่นนะ Not just that much being that that's a small thing, wide open, very broad. ตอนนั้น But that much being that simple. Right, even at that simple, just starting to look within yourself, reflect, and look. And ideally have a practice set up for yourself, kind of a schedule, a daily kind of meditation. He's been encouraging very much and has been impressed at houses, these homes he's went into and seen people have separate meditation room and have that consciousness in their lives. ไปในชนบทไปยังชนบทเห็นบ้านมีลูกเด็กๆ2 คนเขาอยู่บ้านเขาสร้างบ้านกันใหม่ๆแล้วเขาเคยฝึกกรรมฐานก็จะทำห้องพระอย่างนี้อย่างเดียวพอตอนเย็นตอนทำงานเสร็จแล้วก็นั่งกรรมฐานกันในสงบอย่างน้อยแต่15 นาทีหรือ10 นาทีแต่ก็เลิกวันเพื่อเห็นความสงบของเราคนเพราะว่าคนเรามันยุ่งกับการงานในวันหนึ่งไม่รู้ตัวของตัวเลยเมื่องานมันยุ่งมาไม่รู้ถึงว่าวันนี้เราหายใจหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนั้นจะไปนั่งดูลมหายใจเราทุกวันน้อยแต่มันเพิ่มขึ้นมาจะเกิดกำลังทางใจขึ้นมาจะเกิดปัญญาขึ้นอย่างกว้างมากอันนี้การกระทำจิตให้สงบการกระทำบุญนั้นให้ทำทุกวันอย่างน้อยจะเอาอาหารให้ปลาให้สัตว์ให้มดเล็กๆน้อยๆก็ได้วันหนึ่งเกิดมาจะต้องให้ทำบุญให้จิตเป็นบุญทุกอย่างหรืออย่างน้อยแต่เรามีความโกรธมาอย่างนี้แล้วก็ทิ้งมันซะไม่เอาเลิกมันซะอย่างนี้พยายามทำอย่างนี้ทุกวันประจำชีวิตของเราเนี่ยถึงเรารู้นะเราประกอบกับนั้นกรรมฐานให้รู้ของเจ้าของนี่เป็นวิธีที่ให้อวิชชาจะให้รู้อวิชชาเป็นวิธีที่จะให้เรารู้อวิชชาจึงจะปฏิบัติที่ถูกต้องได้ใช่นะตอนทำชวนจะขึ้นต้องคิดใจนี่ในโอกาสท่านี้แล้วขอฝากญาติโยมทั้งหลายจะต้องเอาไปภาวนาทำกรรมฐานด้วยกันดีแต่เวลาเราจะมาก็จะลาจะได้จารญาติโยมทั้งหลายไปมาเห็นแล้วนี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วต้องมีความพยายามทุกคน So this is for today that
we're going to be leaving this evening, so he wants to take this opportunity to say goodbye to each and every one of you, and that he encourages you to reflect on and consider these things that he has passed on to you for your contemplation and for you to try to develop some form of continuous practice, meditation in your lives, and keep it constant, keep it continuous. So that, say goodbye. I personally would like to thank each and every one of you for your generosity and kindness today that you showed, as so many people have in our trip from all the way from Boston to Seattle. We didn't stop at any place in between, but people have been really wonderful and have shown that, I didn't know what to expect coming back after 8 years back to America, living in Thailand, whether I would be stoned or whether people would come in to offer me things or what. But it's really been very rewarding in the way that people not only are receptive and open, but there's a really sincere interest in Dharma practice and a spiritual thing in general, that people really are sincere about, looking into themselves and starting to do something in a more wholesome, positive way for their lives, develop that very awareness that you're talking about. So I personally would, from another Westerner, as best you can take it, encourage you all to continue with some form, whatever path that you choose. It doesn't really matter, but the important thing that I think is that we all do something and help in that way, no matter what path we choose, whether it be of renunciate and ordained, or whether it be of the household, or all that conscious effort on all of our parts is something that's going to put a very positive thing into our country, to our world, to our lives. And you look at all the energy that's put into all of these unwholesome, negative things, all of the energy in this country. If we just turned a minute portion of that all around, I think we could probably enlighten the whole world. Says that the Dharma spoken is good in the middle, good at the beginning, and good at the end. Ajahn Chah, anything to say about that? เขาเคยได้ยินว่าพระธรรมไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางและไพเราะในที่สุดคุณพ่อจะมีอะไรกล่าวเรื่องนั้นหรือเปล่านะครับไพเราะในเบื้องต้นก็คือศีลการไม่มีโทษทางปากทางกายทางวาจาเราถึงจะไพเราะแล้วไพเราะในเบื้องต้นในทางกลางไพเราะในทางกลางก็คือสมาธิใจเป็นผู้ทำสบายไพเราะในเบื้องปลายก็คือปัญญารู้ทั่วถึงอะไรทั้งหลายทั้งปวงแล้วจิตก็สบายมันไพเราะจะเป็นทั้งวันจะตั้งตัวจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมันก็ไพเราะอยู่นั่นเองไปปฏิบัติจะเห็นความไพเราะในเบื้องต้นทางกลางที่สุดเอง Said that the Dharma being lovely and beautiful in the beginning means that one is restrained, that one's sila is purified, that we're not doing anything with our bodies that is harmful, that is detrimental to ourselves or to others, and that we're doing the same with our speech, with our physical and verbal actions. And this is the Dharma that is lovely and beautiful in the beginning. The Dharma that is lovely and beautiful in the middle is that we have developed our samadhi aspect, that our minds are firmly established in whatever we do, that we thoroughly know where we are and what we're doing, and that our minds are firmly established and stable in all of those things. And the Dharma that is lovely in the end is the Dharma that we have the panya, or the wisdom, that we know in accordance with truth and reality, the true nature of all things. And so that once we have realized this, that whether we're walking, it's beautiful in the beginning, middle, and end, whether we're standing, sitting, or lying down, that it's continuously beautiful in the beginning, middle, and end. And so the last thing he leaves you with is all of you to continue with your practice so that you may make it beautiful and lovely in the beginning, middle, and the end. ถ้าคนหูดีนะมันจึงไพเราะนะถ้าคนหูหนวกดีไม่รู้จักไพเราะธรรมะ Because if your ears are really good, this is that you'll know what that lovely sound is of the Dharma. But if you're deaf, that you won't hear it. ไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องมันก็สนุกมันเด็กๆมันไม่รู้อะไรมันสนุกไม่รู้เรื่องแต่มันรู้ในที่จริงมันก็สนุกเหมือนกัน But the people that really don't, the people that don't hear, are just sort of running about having a good time. The sound that he uses, like the shoe, hey. In Thai, you can do a lot of these sounds, and some of the sounds he comes up with.